Guhdarê Hêvî FM çaxê we bi xêr bin. Ji ber rewşa aborî gelek beste li sûka Qamişlo tên dîtin. Ger em bêjin ev beste giring in ji bo jiyana mirov, lê dibin sedema ku gelek rî li kolanê bajarê Qamişlo bên girtin. Her wiha dibe cihê aciziyê. Ji bo em ronahî bêtir bavên ser vê diyardê, ez Zoya Ebdurehman daketim sûka bajarê Qamişlo û ev rapor ji we re amade kir. صباح الخير. صباح النور. فيك تعرف حالك لمستمعي هيفي اف ام؟ انا نازح من محافظة الرقة من سنتين ونص، ولحد الان ما نزلت على الرقة، صار لي سنتين ونص هون بالقامشلي. لقيت هون فاتح بسطة بالسوق. هلا انت من امتى بلشت تشتغل بهالبسطة؟ من اول ما جيت انا فتحت اكثر من بسطه، يعني كل فترة بشكل يعني على حسب السوق، يعني عم بمشي ايام بيع كتب، ايام شنطه، ايام بنبيع ملافع، يعني على حسب ما الله يرزقنا بنفتح اللي الله بيسر لنا اياه. هون عم شوف انه البسطه تبعك بالشارع. إيه؟ العالم ما عم يشتكوا من وجود بسطتك هون انه عم تعيق سيرهم؟ ان شاء الله ما حدا يشتكي منا، وان شاء الله نضل يعني مثل ما كنا ببلدنا ملتزمين ادبنا، نلتزم ادبنا بكل مكان. اصحاب المحلات اللي انت هون واقف قدام محلاتهم ما حصل انه اجوا اشتكوا انه ليش حاطط بسطتك هون عم تعيق سير العالم قدام محلي عم تعمل فوضى، ما حدا حكى شيء؟ نحن صاحب المحل اذا شفنا اي مضايقه منه مثل نحن بنقدره، بتعرف شلون، اذا لما ما بدهم نوقف قدام محله نحمل حالنا ونفل على غير مكان. بس نحن لما عم نوقف قدام المحلات اولا واخيرا عم نستاذن، بتعرف شلون؟ اللي ما بده ايانا بتعرف شلون راسا من بعد، مشان ما يعني بنحافظ على كرامتنا وكرامة الناس اللي بالمقابل. انت في لك محل ثابت على طول متواجد هون، انما في محلات ثانية متنقل انت؟ لا انا جوال متنقل، بتعرف شلون، حسب ما الله يعطي. يعطيك العافية. الله يعافيك، شكرا لك واهلا وسهلا اختي. مرحبا. اهلا وسهلا. بتعرف بدنا ناس كرم بهداري هيفي اف ام؟ نبي رضوان، رضوان محمود. البدري أتبين مستوكا جو بساطي موالح البدري هي. تمام. قلت كم بهاتيا بساطي موالح البدري؟ والله أب إيسا 20 سالة مصر بي بسطينه. بله البدري من جيكي ثابت يانجي تتنقلها جيكي بدري. لا أبد جيم ثابت البرد. كسي جو سوكي أنا تلبرد كان وان بر وزارة وان تأستكا خدانية. يلو أكسي هاني غازنا ناكن نابيجن تبشيا محلام قرتيا أستنجيا جمرشتك مشاكل جمرشتك. وخدي مرور أصلي بشغل بشكل عام جاميرن وأكابرن وديناكن تقدرني بظرفي. بلدي شهر دريا قامشلو. قالوا جوار نقول يا هنا خديه بسطام المينين قول قال لك السوقي هم بلابونه. نابج أنا هو خديه بسطام ورن بازارك السوقي تايبت بوجهن. أبتشتي هاني وان نقول يانجي ونافازم بتشتي. بله بيتشتي شمر قوتن على أساس ويجيكي ببين أمي هرن وعلى أساس يعني وقتك دان سر بيتشتي وأنا بين دار بيتشتي تشينا بويهين بس علم دان ما. بله البدر السوقي تعجزي جوار تشينا من عجزي إجا عالمي قد برادرين والرياض زبينم وتباشا قسمك باش بشكي باش جريبريه أكسي هاني بعلمي هاني عاجز ناب نابج الوريا ما قلتيا. نعم نعم هي المشب. لا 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 اطلاقا افتشتنا وامسرها فهمتكن ومشتركوا شعبك مش بشكل عام يعني بيتش تقدرين. بله سعادة تفشتر. تفشتر يا اهلا وسهلا. مرحبا. اهلا وسهلا. كان خبز ناس كرن؟ محمد رشيد الحسن بجاري قامشلو. بله الباجاري قامشلو قال لك بس قال لك بس تحت سنة وبيج بلا فكرن نافا كولاناوي سوق تايبت. توكا ولا تيجي باجاري قامشلو بنا اف خديه بس تا قالوا جماعة وان بس تا سوق دينن وكولانا دينن وفروشن يعني جدد بينا انه دبن جهة عاجزيه جوكا ولا تيجي. عاجزيه زحفه يعني. بس بجه كيوا بيدب جه كيلو ملائم به جنيزي سوق به وملت استفادة جيبك باشا أبناك ولا أبناء هر جهة دوينن هما بصاخد دينن البر بالشارع عادي بالسر جسر بي خاصة سر جسر أبناء تشتكي له عشق السير شيتكي وملت بشكي قالوا توكا ولا تكش بجاري قامشلو تبهيستي قلت ناكوكيت شر تشيبوية جبر خديه بستان سوكي تم برسكريك تشيكرناج أهلي سوكي شر تشينو وبس يعني تشتكينا نا حضارية يقولوا هر شارع كي فراغي خديني وبستا خديني ده كيلو باقش بيقولوا سوق كواي معين هكا. باش ساعة خوش. أهلا وسهلا. Dem baş. Dikare xwe bi guhdarê Hêvî FM re bide naskirin? Ha heval Aydin Mihedîn. Belê em dibînin li Qamişlo gelek beste hatine belavkirin li nava sûka wê. Di derbarî vê yekê de çi dibêje tu weke welatikî bajarê Qamişlo? Ne çikî hedariye ne çikî muteqedîm e dixwazim hûn sûkekî xas ji war çê bibe û tişkî munezem be baş be û ji bo nîzam çê bibe û muwatin ne aciz be û wilo aciz dibin yanî muwatin ji vî tiştî û resîf heme girtine û rê tune ne û meşe û fewda çê bûye û zehf e. Înşallah wê çê bibe înşallah tişkî xas be. Saet xweş. Belê guhdarê Hêvî FM piştî ku em derketin kolanê bajarê Qamişlo bi taybet sûka wê û me nerînin hin ji wan kesê wan besta dîtin her wiha nerînê welatiyan me berê xwe da şarederiya Qamişlo û bi taybet zabîta şarederiya Qamişlo û me berê xwe da cem rêvebiriya vê dabîtê û me hevpeyvîn bi wan re çêkir. Dem baş. Dem baş serçava. Belê dikare xwe guhdarê Hêvî FM re bide naskirin? Hevalê Şêrgo berpirsyarê zabîta şarederiya bajarê Qamişlo. Birêz hûn weke zabîta şarederiya Qamişlo, me dît ku ev diyarda westa li sûka Qamişlo pir belav bûye, bûye cihê aciziyê ji piraniya welatiyan. Derbarî vê yekê we çi biryar standiye? Di serî de em xêrhatina Radyoya Dengê Hêvî dikin, îro hazir bûyî ji bo pirsa we heval, yanî bi rastî ev westê nava sûkê bûye mijarek sereke ji me re. Em dixwazin wek me em cihekî ji war bibînin, gişa walwir kom bikin. Yanî dema berî niha jî me me du civîn sê civîn me ji war çêkirin, me ji war da xuyanîkirin û ev mana va besta di nava sûkê de astengî ji milet re çêdikin. Wek dibêjin meselen em dixwazin cihkî ji war bibînin hem ew jî bireyîhin û milet jî bireyîh û sûka me jî paqij bibe. Bi rastî berî du meha sê meh çar meh qediya. Me civînek ji war çêkir, me ji war da xuyanîkirin, me ji war got inu biryar derketî, inu neqla we wê her cî kirin. Lê bi rastî ew jî hîn di minaqeşê de yî. Heya niha beledî minaqeşe dike wek cîhkî baş ji war bibîne ku ew jî nêzîkî sûkê bin, dûrî sûkê nekeve. Dema ku me civîn ji war çêkir bi rastî dinya çele bû û kar jî kêm bû, me jî nedixwest. Em ji wan ji kar bidin sekinandin û ew wek dibê rizqê wan jî xurt bibe. Gelek ji wan meselen malbat in, du aîle, sê aîle bi vê bestê bi girêdayî. Yanî me jî nedixwest em bi şekilek kîlo mubaşer em rizqê wan û zarokê wan xurt bikin. Lê niha yanî wek min got em munaqeşe tê kirin, dîrase tê kirin. Niha meclisa beledî cihek dîtiye. Ew jî niha ê miteahid wê eqdekê pêr girêdin. Ev jêr dibêjin sûka Keramê ew yek ji wan e û cihê dî jî pişt sûka merkezî ew jî me hevala wilo hedidandî inu wa derbasî wir kin ji bo xatirê nava sûkê jî vala bibe û him çûn û hatin jî rehetî jî çê bibe. û ew yanî menzerek wilo laîq jî bide bajarê me. Em dibînin ku ew besteyê hanê li pêşiya mehelatan, li pêşiya bazaran e, her wiha li ser resîfan e. Gelo kesekî ji welatiyan yan ji xwediyê van bazara hatiye gilî gazinê wan kesa ji we hûn weke zabîte re kiriye? Welleh tên gilî gilî çêdibi ne got çênabi yanî gelek jî ekter ê xwediyê mehelata tên meselen carna jê gazina dikin dibê li pêşiyê Pêşiya mehelê me disekinin meselen wek dibê astengiya ji me re çêdikin gelek ji wan meselen astengiya çêdikin û erqelê çêdikin dengekî bilind van dikin yanî dixwazin wa ji wir rakin û gelek jê me pê rabûn em çûn me gelek ji wan me rakirin me cihên di ji war dîtin û ev ê mani jî dema pêş di em ê ji war Cih bibînin em ê wa cih bikin înşallah. Birêz Şêrgo Rêvebirê Zabîta Şaredariya Qamişlo spas saet xweş. Spas ji bo we jî saeta we jî xweş.